Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Hér erum við í Radio Gaza. Hjá mér engin önnur en Magga Stína Blöndal, velkomin. Takk fyrir. Og gleðilegt nýtt ár. Já, við verðum að óska þess að það verði árið. Já, þetta verði árið þar sem að Palestína verði frjáls. Já. Já, það er eiginlega alveg útsýð með aðra róskir verða víkja. Já, fyrir ósk. Já, ég er sammála. Jú, og svo við kannski bara vindum okkur beint í málana, myndi ég segja, síðasta 1,5 árið næstu því, Magga Stína. Það er verið að koma 1,5 ár af þjóðarmorði. Já, reyndar náttúrulega þetta bara miklu lengri tími, en svona þessi afhjúpun á því þjóðarmorði sem að sem hefur staðið yfir og hefur verið fyrirliggjandi og staðið yfir og þessi síðasta hrina sem að, þú veist, og þetta orð hrina náttúrulega bara er orðið einhvern veginn daldið svona skrítið og þetta er náttúrulega orðið einhvern veginn það sem hefur gerst er eiginlega heimurinn hefur tekið þátt í að fylgjast með þessari, þú veist, þessu síðan 7. október 2023 ég fylgjast með því beinni útsendingu, þannig að það er í beinu streymi og ég held að það er náttúrulega bara þú veist, gerða verkum að afhjúpunin á þessu var alger afhjúpunin á þessum grimmdarverkum, þessum sadisma sem að þarna sem að Ísraels hið svokallað Ísraelsríki sem er leiðilegt ríki beitir fólk Palestínu fólk og það er raun og verið held ég hafa haft svo djúpstæð áhrif á manneskju sem hafa fylgst með þessu að það verði náttúrulega kannski aldrei skilur þú veist, engin manneskja getur orðið söm Ílskan er svo óbærilega mikil. Einmitt. Og það við höfum oft talað það einmitt að það er svona svolítið eins og svona bara öllum grunnstóðum hafi verið kippt undan fótunum á manni einhvern veginn, þú veist, með viðbrögðum yfirvalda almennings allt í kring, þú veist, það er ennþá til þetta fólk þarna úti sem að bara stingur fingrunum svona í eyrun og svona hummar þetta einhvern veginn fram að sér og segja, þetta er auðvitað hræðilegt en við erum svo langt í burtu. Og það eru kannski svolítið svona skilaboðin sem að við höfum verið að fá frá okkar ráðafólki og núna 9 ráðafólki. Það var grein á mannlíf í dag þar sem að Þorgeir og Katrín svarar spurningum út í þjóðarmorðið það því að nú hefur er ákveð misræmi í hennar málflutningi frá því úr kosningabaráttu versus svo núna þegar hún er orðin ráðherra utanríkismála. Já. Og spurningin er bara hyggst Ísland taka þátt í að styðja kæru Suður Afríku viðskiptaþvingunum, eitthvað svona. Hvernig last þú í þessi orð hennar? Já, ég veit að allavega krafan til dæmis sem gengi var með á síðasta laugardag þegar félagið Ísland-Palestína fór fyrir göngu og þá voru svo krafa lögð fram meðal annars að Ísland taki þátt í kæru Suður Afríku. Virkilega flott ganga og fjölmenn. Já, ofboðslega kraftmikil og var mjög fjölmenn og það var eiginlega alveg ótrúlega hvað segir maður svona það er svona heilandi já, algjörlega og svona mér fannst ég sjá kannski líka bara og mér finnst það kannski einhvern veginn núna að mér finnst svona fólk þú veist, ég gefur svona annað fólk að vera einhvern veginn svona að bætast við það voru mörg nýja andlit mörg nýja andlit og þú veist virkilega svona þú veist, af því að kannski er þetta líka kannski er manneskjan einhvern veginn þannig samansett að sumir eru fljóti til viðbragðsins og svo eru aðri kannski seinni og þú veist og allt það og það er alveg skiljanlegt og sumir eru þetta bara í afneitun og ég meina við þekkjum þetta, ég meina þú veist það er bara
þannig að það var rosalega svona eflandi og ég er alveg handvissum að sko, maður aðlæðist svona trú á maður þekkti í raun og veru þjóð sína rétt, skilur hvað ég meina einmitt. Þú veist að og það er auðvitað svolítið svona þú veist, það er náttúrulega opaslega svona gefandi og styrkjandi. Akkurat. Þú veist, á sama tíma og þú veist, þetta ástandið náttúrulega orðið þannig að mamma bara hafa sér allan við sko, að koma sér út úr rúminu sko, þú veist, á morgnana sko, einhvern veginn vegna vonleysis akkurat. Að því að það gerist ekkert og það sem kannski svolítið svona, það sem ég finnst vera daldið svona alvarlegt sko, að það þú veist, þeirra stjórnmálamenn eins og Þorgerður Katrín og ég meina sko, hún segir þú veist, leggur upp með eitthvað kosningalofvörð og hún spurninga í aðdraganda kosninga. Já, þau voru mjög afdráttarlaus á fundi félagsins Íslands Palestínu þar sem hún sko, hún segir bara fullum fötum þjóðarmorð og já, þetta er þjóðarmorð og já, við viljum gera betur og Ísland á að gera hitt og þetta. Þetta er kannski svona ekki alveg sami kúrs og hún tekur í tilsvörum núna, það var í kryddsíldinni annars vegar, þá svona hvað við nýjan tón, hún var svona ögn mildari í því hvað hún valdi orðin sín betur. Já, og svona kannski hún kannski þetta svona fellinu það sem margir eiginlega allir stjórnmálamenn falla sko, að vilja ná sér í atkvæðu út á það að segja þjóðarmorð. En til dæmis eins og hún segir, hún talar hann í svari til mannlífs, var ekki mannlíf? Jú, þetta var mannlíf, já. Þá talar hann tökin fyrir botni Miðjarðarhafs, af því það hendar núna og það eru þetta engin átökin eru bara, það rignir bara sprengjum. Og þetta, og það hefur verið sko drepin 5.000 börn, mínimum sko, 5.000 börn á síðustu 100 dögum. 5.000. Það er rosalega mikill fjöldi. Og þú veist, það var fyrsta fórnarlambið á þessu ári var 8 ára gamalt barn. Ég vaknaði upp á jóladag, nýfætt barn hafði frosið í hel. Og það það er algjörlega óhætt að segja að þetta séu sko 20.000 börn sem hafa verið drepin með köldu blóði. Og kannski það var þetta mælast til þess að fólk kannski umreknaði að það yfir í íslensk börn. Já, það er svo ótrúlegt einhvern veginn þegar maður hugsar út í þetta að því að ég veit að Palestínufólk og það er svo djúrlegt að segja við erum ekki tölur, það er manneskja á bakvið og ég hef oft hugsað hvernig maður getur aðstoðað sko venjulegt fólk sem er gott fólk en hefur kannski ekkert verið að þrýsta á í þessu máli eða einhvern veginn tekið þátt í fjöldahreyfingunni fyrir Palestínu. Þú veist, hvernig maður getur náð til þeirra og ég fattaði upp á einu ráði sem ég ætla að bera undir þig og hlustundur. Að það sko, að ef maður sér fyrir sér eitt barn sem maður elskar rosalega mikið, bara, maður sér fyrir sér bara uppáhalds litlu manneskinu sína og maður ímyndar sér að hún er bara ein lítil manneskja sem þú elskar svona mikið. Hversu margar manneskjur eins og þú eiga svona litla mannesku sem þeir elska meir en allt og þannig einhvern veginn getur maður svona tengt sig inn í þann sársauka sem að eiga sér stað bara inn á Gaza. Staðin lítil manneska alheimur. Já. Manneskja algjör alheimur og við vitum það þegar við horfumst í augu við sérstaklega litlar manneskjur sem við þekkjum. Og maður getur líka æft sig og eins, og þú veist, af því að það er svo átakalegt að setja litla manneskju sem maður elskar svona heitt í hryllilegar aðstæður. Ef maður sæði fyrir sér sko, bara að hún var í hrædd einhvers staðar upp í húsvegga því að það var einhver hryllingur í gangi í kringum hana eða hún var inn í miðjum eldsvoða eða Við viljum ekki, ég meina við keppumst við að forða börnum frá sársauka eða allan daginn. Já, akkurat. Og þannig að þetta er svona Og það er svona þegar talað átök að því að maður veit að þessi börn ekki standinn um átökum. Nei. Og það veit Þorgerður Katrín
Gunnarsdóttir líka hún veit það og Kristrún Frostadóttir hún veit það líka þú veist, þetta fólk veit það veit allt að það er þjóðarmorð í gangi það veit allt þú veist, það hefur allar upplýsingar og það er náttúrulega þú veist, það er oft talað að ég nú er alltaf óþægileg manneskja og svona já, mér stundur legið það á háls að vera full óþolinmóð og ég reyna að takast á við það svona sem eitt af verkefnum lífsins að hérna reyna að svona að sigrast á svona þessum brestum sem ég hef en nú erum við að tala í alvörunni í 15 mánaða beint streymi þar sem að við vitum allar ég og þú og Þorgerður Katrín og Kristrún Frostadóttir við vitum allar 4 hvað er að gerast hvernig það er að gerast með alla fylgifiska ég veit ekki betur en að hérna að við höfum verið til dæmis meðvituð það hérna læknirinn sem var misti fyrst son sinn fyrir nokkrum vikum var svo handtekinn hann vildi samt ekki yfirgefa sjúklinga sín á spítalanum sem heitir Húsen Abu Shiva Al-Shiva sem sagt hann er hérna hann er tekinn til fanga það heyrist ekkert á honum og það erum við að tala líka en það er ekki bara við 4 ég, þú, Kristrún og Þorgerður sem erum meðvitaðar heldur allt heilbrigðisfólk, starfsfólk til dæmis á landinu hérna alveg meðvitað læknar eru meðvitaðir til dæmis í sambandi við mál þessa mann sem varð mjög svona það fór mjög hátt og hann hefur orðið svona einhvers konar symbol þú veist eitt af þessum eins og Hind var svona symbol og þú veist að hann hefur orðið symbol fyrir heilbrigðisstarfsfólki já, ásamt lækninu sem var nauðgað til bana og hérna þannig að þú veist að við þurfum ekkert að hérna við þurfum ekki að þyrlaninu reiki upp hvað þetta varðar, hvað er í gangi og hérna og þetta helst í hendur þannig að þú veist, ég veit ekki náttúrulega hvað vakir fyrir fólki sem ætlar að fara að kalla þetta átök en það er í raun og veru og mér finnst bara leiðilegt að segja það að það er alveg rosalega dónalegt þú veist, að tala átök þegar að hérna þegar að búið er að drepa 20.000 börn á rúmlega ári já þú veist, það er raun og veru kannski eins og amma myndi segja maður bara gerir þetta ekki Nei, einmitt þannig að hérna, ég held að væri hérna ráð fyrir hana svona þessi bara svona þú veist að því all getur verið glart og líka fullorðnir hérna og hún getur bara þú veist tekið þessu orð sín tilbaka í raun og veru og hérna og hún segir heldur líka í svarinu til mannlífs að því hún er spurð hvort að hérna Ísland muni taka þátt í kæru Suður-Afríku fyrir alþjóðadómstólinn og þá svarar hún ekki spurningunni sem er líka svolítið alvarlegt að því hún segir við munum sætt okkur við niðurstöðu dómstólsins það væri bara mjög undarlegt ef við myndum ekki að gera það ég veit ekki hvort að flökra að en að gera það ekki en hérna allavega en það var sérst ekki spurningin þú veist hún hérna þannig að hún allar er hún þá spyr ég er hún þá að segja að hún ætli ekki að taka þátt í kærunni eða hún afvegaleiða fólk bara svona meðvitað ég veit það ekki en hún henni gefst þetta virðist vera svolítið svona eins og hún sé að þvó hendur sínar af þessu já og náttúrulega ljósið þess að hún er náttúrulega alveg NATO-manniskja fram í fingurgóma að þá er það mjög sérkennlegt að hún skuli tala að hérna hún ætla að hérna hvetja bandamenn Íslands til þess að hérna hvernig orðar hún þetta allar hvetja bandamenn til þess að gera meira eða beita þvingunum eða þvingunar aðgerðum beita Ísrael þvingunar aðgerðum en þannig er mál með vexti að bandamenn Íslands sem að hún væntanlega er að tala er þá NATO og hérna og Bandaríkjamenn sem að hérna hafa komið fyrir þú veist
kjarnorkuvopnum fyrir utan Ísland og ég meina það þá væntanlega hennar bandamenn, ekki 800 hermenn stattir hérna á Keflavíkurflugvelli. Jú, og það verið að bæta í. Já, og þannig að það væntanlega bandamennir, en það akkurat þeir sem að fremja þetta þjóðarmorð. Akkurat. Og Ísrael auðvitað kannski bara einhvers konar handböndi bæði Bandaríkjana og þetta svona þeir sem vinna skítverkin fyrir Bandaríkin og Evrópusambandið utan þá kannski Írland og Spán. Já, það bara búið að ljúga að fólki sem að var sannarlega kom úr miklu tráma helfararinnar og þeirra ýkta tráma var einhvern veginn notað í að ala upp kynslóð, bara eitthvað svona drápsvéla í mannsmynd. Já. Og það í rauninni það sem að hið svo kallað Ísraelsríki það byggt upp á þessu mikla tráma, þessu gapandi sári sem hefur aldrei verið gert upp í evrópsku eða bara alþjóða samfélagi, hefur aldrei verið gert upp, við höfum aldrei klárað. Nei. Við höfum aldrei klárað helförina og við höfum aldrei einhvern veginn, farið í vinnuna sem fylgir því að svona rífa plásturinn af og bara græða sárið, sko. Já, og líka í raun og veru talandi þetta viðbragð að stofna Ísraelsríki að þá það í raun og veru, þá glæpnum viðhaldið, að gyðingar einmitt í sínu mikla tráma eru einhvern veginn blekktir eins og ég skil það einhvern veginn blekktir inn í einhverja lausn sem engin lausn af því að hún stríðir gegn öllu lögmáli bara mennskunnar. Já, mennskunnar og væntanlega gyðingdóms, en það síónismi hefur ekkert með gyðingdóm að gera, ekki nokkuð skapaðan hlut. Það voruð margsamt. En það held ég að síónistirnir fyrstu hafi verið tilheyrt evangeliskta kirkju í Bandaríkjunum. Já, einmitt. Þetta voru þetta bara svona eins og svona fasíst afl sem að einhvern veginn svona ferstir læsir klónum utanum fólk sem að hefur þessa ofsatrú á Guð eða og einhvern veginn svona notfærir sér þann kærleika sem oft fylgir trúabröðum og á að fylgja trúabröðum. Og þannig að þetta er svona, þetta er svolítið svona það var náttúrulega hægt að tala bara, í marga sólarhringa skilur þetta að fram og tilbaka. En ef maður heldur sér svona, kannski bara við það sem að gerast núna, ég meina það er auðvitað margt sem í gangi, það er við erum að tala einmitt þessa þjóð, eða ég veit ekki, náttúrulega einhvern veginn þessa þjóð, ísraelsku þjóðina, sem að stendur, já, ég meina sem að í raun og veru á sér enga framtíðarvon, skilur, það hún bara búin að vera, hún er raun og veru fallinu sjálft sig, og hefur bara grafið sína eigin gröf, vegna þessa botnlausa og algjörlega markalausa sadisma sem að þeir hvernig þeir valta yfir annað fólk og yfir palestínufólk ræna það, niðurlægja það, hvernig talsmátin er, ég meina núna og eins og alþjóð veit að þá voru glæpirnir teknir upp á myndbönd svona, hvað er það? TikTok TikTok myndbönd þar sem að ísraelskir hermenn hlæja á meðan þeir biðja unnustu sínum að giftast sér, á meðan þeir sprengja heimili þúsunda manna og barna og fjölskyldna. Ég veit ekki eins og hvernig maður á að byrja að enda, skilur, einhverja lýsingar, þetta er eitthvað á einhverju svona dystopísku plani sem að og dystopían er orðin að veruleika og það sem að gerir er að þegar viðbragðið er ekkert að þá lifir kannski fólk sem að kannski segjum bara eins og við sem að akkurat hefur aldrei áttað sig svona vel á ílsku heimsins
það upplifir sig algjörlega valdalaust, það upplifir sig algjörlega magnvana gagnvart þessum óendanlega sadisma, þessari botnlausu ílsku, það er bara svona eins og helvíti hafi verið bara hvað segir það hafi verið bara hleypt út úr helvíti þú veist, og djöflarnir bara gangalausir og þeim að klappa lofi í lófa af þeim sem við höfum treyst fyrir því að halda einhvern veginn upp einhverjum lögum, einhverjum reglum í samfélögum okkar og ég meina þetta náttúrulega alveg, þú veist, þetta bara svona sjokk út af fyrir sig, sko. Akkurat. Þú veist, og ég myndi halda að þú veist, það er eitthvað þarna sem við þurfum að átta okkur á hvar við þurfum að standa upp. Já. Sko, maður er átt endalausar rökræður, maður hugsar endalaust allan sólarhringinn það, þú veist, hvað er það sem getur stoppað þetta? Hvað mögulega gæti hver og einn gert? Þú veist, eigum við bara að fara þangað þegar við höfum átt þetta samtali? Já, ég meina bara margoft átt þetta samtali en ég meina, þú veist, og eins og kannski bara sem ég segja, þú veist, ég ætla bara þú veist, hvað maður stefni bara 1 milljón manns þangað? Já, en ég meina, sko, hvað með stjórnvöld hér, þeim ber skylda þú veist, þeim ber ófrávíkjanleg skylda til þess að bregðast við þegar þau fylgjast með þessum endalausu brotum á alþjóðalögum, þessum endalausu sadisma, þessu þjóðarmorði, þú veist, þeim ber ófrávíkjanleg skylda til þess að rísa upp og gera allt sem í þeirra valdi stendur sem er mikið. Við gerum ekki margt. Við gerum allt sem við getum. En þetta fólk, Kristrún Frostadóttir, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og hennar fólk, allt í ríkisstjórninni, það getur beitt sér með kröftugum hætti, það getur farið fram sem friðarþjóð, svona, þú veist, ég myndi nota tækifærið, það er nú síðustu forvöld, sko. Já, ég veit ekki alveg hvort við getum kallað okkur friðarþjóð lengur þegar við erum komin með her. Nei, og svona, og þetta, þú veist, náttúrulega, þetta svona áframhald á þessari utanríkisstefnu Íslendinga, þar sem þeir hafa selt sér Bandaríkjamönnum, sko, fyrir 50 kall. Alveg óendalega sorglegt og þú veist, og ég verði að segja svona að það gerir auðvitað Ísland að beinum þáttakanda í þjóðamorðinu og við erum samsek og það verða kannski líka borgararnir að átta sig á og af því, sko, þetta verður gert upp og borgarar þessa lands, þeir verða að átta sig á því að við erum samsek, að því við erum í raun og veru, sko, þú veist, við erum að styðja þá sem að fremja þjóðarmorðið. Já. Og þetta óska ég þess, sko, þú veist, að þetta er svona, þetta hrun á siðferði sé ekki veruleiki. Já, ég er með grein mannlífs fyrir framan mig og það eru þessar 2 spurningar sem mannlíf spyr en það er þetta með kæruna. Já. Og svo er hreinlega spurt bara hvort að Ísland ætli að beita Ísrael viðskiptaþvingunum. Það myndi mann finnast vera bara eitthvað algjört djöfulsins lágmark, afsakja orðbragðið, en það er bara að beita viðskiptaþvingunum er orðið eitthvað svo, þú veist, þetta er orðið svo eitthvað svona þú veist, þetta er algjört minimum, þetta er eins og þú veist að maður kaupir ekki Coca-Cola eða Dominos, þú veist. Já, og ég meina, og það er náttúrulega svo margt sem að þú veist, ég er ansið hrædd að fólk átti sig ekki á því, sko, hve mikil viðskiptasambönd Íslendinga eru við Ísrael. Það er nefnilega það sem að virðist vera kannski bara eitthvað á huldu, ég veit ekki, það er eitthvað ástæða fyrir því að það er þessi tregða, að því að við höfum talað um það áður við þetta borð þegar að borgin gaf Björk Vilhelmstad í svona brottfarargjöf úr borgarstjórninni að fá í gegn viðskipta
þvinganir á ísraelskar vörur í innkaupastefnu borgarins. Og þetta eitthvað sem að vakti gríðarlega athygli. Þetta var, þú veist, borgin var ekkert í einhverjum gríðarlegu viðskiptasambandi við Ísrael, þannig séð, en þau hættu að kaupa appelsínur frá Ísrael inn í mötuneyti grunnskólana. En þetta var tekið tilbaka. Nokkrum dögum síðar. Af því það varð allt vitlaust, einhvers staðar í bakherbyggi. Já, það varð allt vitlaust. Já, það varð bara allt vitlaust. Og það var líka kannski bara efnaástæða til þess að fara í sauman á því hverjir eru þau svona reiðir og mér minnir að það hafi nú verið Bjarni Benediktsson og félagar sem hafi kannski þeir fóru svona mikinn hérna í kjölfarið sko. Já, hvað segirðu? Já, hvað segir þú? Ég veit bara hvað það segja. En þetta einmitt, eins og við segjum, þetta svona algjört lágmark, það eitthvað svona beita, og sko, þú veist, viðskiptaþvingunar aðgerðir þú veist, þetta ekkert á einhverjum stórum skala, við erum lítið land, allt þetta, en bara, þú veist, þetta allt þú veist, þetta allt sandkorn í þú veist, stóru heildarmyndina. Já, ég meina það bara hægt að, sko, þú veist, að tala að því svo hún svarar þessu þannig að við getum ekki, að Íslandingar geti ekki beitt viðskiptaþvingunum einhliða. Það ránt. Það ekki rétt og ég skil ekki af hvernig hún segir það. En þú veist, það hverri þjóð, Ísland ekki fullvalda þjóð? Ísland ekki í Evrópusambandinu. Nei. Og þessi fullvalda þjóð, henn algjörlega sjálfsvald sett hverjum hún setur viðskiptaþvinganir eða ekki. Írland, jafnvel þótt að Írland sé í Evrópusambandinu til helminga held ég að sé Bretland einhverju og hinn helmingun í Evrópusambandinu, þá gerðu þeir það samt og hvöttu aðrar þjóðir til að gera það líka. Írar, bræður okkar, skilur við. Og við erum bara að tala að bara versla ekki við hryðjuverkafólk. Já, Spánverjar hafa sett viðskiptaþvinganir og hvatt aðra þjóði til að gera slíkt sama. Þannig að þetta og þú veist, og ég áttam ekki á því af hverju hún segir þetta, skilur við. Ég grunum hún sé að vísa í ákveðna svona lagagrein sem var innleidd í svona nokkru kyrþei af forveru, myndum við segja það? Já, forveru hennar, já. Þórdísi Kolbrúnu, það þessi grein þar sem að innleiðing og regluverki Evrópusambandsins þú veist, að það einhvern veginn svona leitt og gert skýrara inn í íslensku lögum, sko, en þetta auðvitað ekkert endalegt. Við höfum okkar stjórnarskrá, við erum ennþá fullvalda ríki. Já, ég meina, sko, regluverk ekki lög. Einmitt. Við höfum alveg að gera greinum henni því, þú veist. Opinber yfirlýsing stjórnvalda ekki Facebook-færsla, skilur við. Það ekki þannig. Nei. Og þú veist, og ég held að við erum alveg átt okkur á því hverja skyldur okkar eru. Ég tala ekki þegar við erum utanríkisráðherrar eða forsætisráðherrar og ég meina, þú veist, eða heilbrigðisráðherrar. Herðu, talandi heilbrigðisráðherra. Nú, fórst þú ásamt flokki fólks fyrir aðgerð í heilbrigðisráðuneytinu nýja. Já, það var. Og hvað voru það að gera og hverju voru viðtökurnar? Já, ég held að kannski þetta svona með því pólitískara sem að ég hef lent í, ef ég að segja, svona súrealískasta svona, kannski situasjón sem að, og hafa það nú verið margar hressar, sko. Við fórum, allir mikið verið 9 samtals, 9 manneskjur, sem fórum með kröfugerð og vildum lesa hana upp fyrir heilbrigðisráðherra. Það var svona kröfugerð upp á kannski 1 blaðsíðu eða 1,5 eða hvað svoleiðis. Þar sem að þess var krafist að heilbrigðisráðherra bara sko beitti sér í þessu máli og að því heilbrigði starfsfólk, sko, ég veit að Læknafélag Íslands til dæmis gáði þetta opinbera yfirlýsingu núna á gamlársdag í kjölfar þessi lækni sem vorum að tala áðan
hérna var tekin til fanga sérst það hefði verið haft sambandi félag hjúkrunarfræðinga þannig að það þótti ástæði til þess að fara með þennan gjörning og gjörningurinn gekk út á það voru 6 manneskjur sem að hérna sérst röðuðu sér svona upp með mynd af lækninum hendur fyrir aftan bak svona tákgrænt eins og það fólk svo staða sem fólk sett í þegar það tekið til fanga og við vorum á hnjánum, semst 6 manneskjur nema hvaða í heilbrigðisráðuneytinu það alls ekki hægt að hérna, það skráum að sig inn að því að það hefur verið einhvern veginn allavega svona ég hann svo gömul að ég, þú veist, ennþá bara átta mig ekkert á því bara hvað fólk að fara í 300.000 manna samfélagi þar sem að sko, þú getur ekki talað við mannesku móttökuritara sko, án þess að skrá þig inn og gefa fingrafar og helst bara hérna, munstróku þú veist, þegar þú ferð inn sko, í alvörinu og hérna en það var nú guðslega var mamma mín með í för og var svona forsprakkin svona þarna í að hún svona, sem hjúkrunarfræðingur og rann henni blóðið til skildunar og hún sérst las upp kröfugerðina fyrir hérna ráðuneytisstjóran sem kom samt ekki fyrir eftir dúk og disk því að hérna eftir hún hafði bankað stanslaust á dyrnar þangað til einhver opnaði og hún spurði viðkomandi hvort að Alma væri við, Alma Möller og hann sagði að skildu aðtúa það og lokar aftur og þarna býðum við ég myndi halda kannski svona 10, 12, 14 mínútur og þangað til innstorma 10 lögregluþjónar. Nei. Jú. En maðurinn var hvergi sjáanlegur þessi sem alltaf aðtók hvort að heilbrigðisráðherra væri við. Já, hann er kannski hringt á hérna liðsauka svona við að finna Ölmu Möller. Rugglast á númer, maður ætlaði að hringja í Ölmu en hringti í lögregluna eða eitthvað leið, sko. Ég bara veit ekki alveg að því þetta var algjörlega friðsöm og þögul aðgerð. Þú veist, það var bara og það var akkurat hérna það er svo margt í þessi sögu sem er skemmtilegt, sko, að það er bara hálfa verið nóg, sko. Og hérna ætlaði lögreglan að taka móðu þína þá eða hvernig? Nei, þeir komu og þetta var svolítið svona einkennilegt fyrir lögregluna því það var ekki neitt að gera neitt þetta var bara alveg, sko, ekki það að hún sko hafi ekki náttúrulega áður hérna brugðist við harkalega skilur þó að fólk sé ekki að gera neitt en þessir voru nú svona dálítið svona viðræðu fúsir og svona spurðu hvað við varum að gera og við sögðum hvað við varum að gera af hverju við varum að gera þetta þeir spurðu til dæmis út í hver mynd á þessum læknum, hver er þetta og við sögðum þannig að þeir sýndu í rauninni meiri áhuga á Ég miklu meiri áhuga heldur en allir starfsmenn heilbrigðisráðuneytisins þá sýndu þessi 2 lögregluþjónar sem að töluðu miklu meiri áhuga og þeir urðu meiri svo sendiboðar mótmælenda gjörningahópsins því að hérna við sögðust myndi bara fara leið og við værum búin að fá að lesa upp þessa kröfugerð fyrir ráðherra og þeir svo já, þið lofið því já, allir bara fara og vil ekki bara já, við skal bara aðtóa hvort ég get ekki komið þessi kring nema það dvaldi hann eitthvað hérna inni, eitthvað vaðist það fyrir starfsfólkinu en þá og svo kemur þessi ráðuneytisstjóri og hérna við lesum kröfugerðina og svo förum við en það er náttúrulega alveg einkennilegt að heilbrigðisráðuneytið skuli kalla til lögreglu þegar einhver spyr hvort heilbrigðisráðherra sé við Já Man finnst það ekki? En þú, ég meina þetta nú ekki til fyrsta skipti sem að einhverjur úr þessari hreyfingu verða fyrir svona fordómum bara, við skulum bara kalla þetta það sem þetta er bara, ef þú ert með Palestínu klút einhvers staðar, þá er þið sýndu aukin harka og við erum farin að finna þetta er ekki bara í löndunum í kring, þetta er hérna líka. Já, algjörlega, en það sem er athyglisvert við þetta er að hverjir eru kröfurnar? Það er sko að við stöndum að heilbrigðisstarfsfólk og Alma Möller er fyrrverandi landlæknir, hún er læknismenntuð kona að það er hennar grunnskylda í lífinu að standa vörð lífið það er hennar grunnskylda og það var grundvallar lína í þessari kröfugerð að hún áttaði sig á því að allir heilbrigðisstarfsmenn og við öll
og sérstaklega heilbrigðisstarfsfólk ættum að standa vörð lífi. Það er grunnskylda starfsemin, heilbrigðisstarfsemi. Hippokrates. Já. Þannig að sko það voru skilaboðin. Og ef það er ástæða til þess að beita einhvern veginn þá sem að gera þá kröfu, þessum yfirgangi, þá nú illa komið fyrir Ölmu Möller allavega. En svona áður en að kannski við ljúkum þessum fína Radio Gaza þætti, þá hvað er að frétta svona á Gaza núna? Hvað er, þú veist, ég meina það er, ég sá í morgun, þar var, þú veist, þetta er auðvitað daglegt brauð, en það var, þú veist, það var stór sprenging, svo er náttúrulega, var verið að sprengja Líbanon núna, bandaþjóðir voru að sprengja í Líbanon í nótt. Og það er einmitt bandaþjóðir Íslands, það voru Bretar og bandaríkjamenn sem voru bara og Líbanon og Jemen. Því að þetta er sko, ég held að við sem sko horfumst bara í augu við það að við erum miklu þáttakendur í þessu og kannski er það sem gerir það verkum að það mættu fleiri að þeir kannski fann að átta sig á því að við erum þáttakendur og hafa ekki hug á því sko. Og þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er svona margbrotið. Ég meina að ástandið í Evrópu er náttúrulega orðið mjög slæmt. Ég meina sér hvernig ástandið í Þýskaland er orðið. Þú veist, það er bara alveg absúrt, sko. Þú veist, það er bara lögreglan, hún er bara, þú veist, það er bara eins og... Þú veist, beita endurlíkunar aðgerðum í gær á mótmælanda sem að lögreglan barði svo illa þessum marxísku mótmælum í borginni sem ég er búin að gleyma hvað heita. Og svo sér þau líka sko þetta sem heitir mainstream media sem eru, þú veist, ríkisfjölmiðlar, þú veist, það var bara að komast upp BBC hefur orðið uppvíst að því að vera meðsegt í að skipulega að koma í veg fyrir upplýsingar kemist áfram, að veita rangar upplýsingar, BBC sem er ríkisútvarpi í Bretlandi, Deutsche Welle sem að er líka svona þýskt óháð blað sem að á að færa fréttir sko til fólks, það varð uppvíst að því sama. Náttúrulega við vitum auðvitað hvernig, þú veist, stjórnvöldi Þýskalandi hafa tæklað þetta mál. Ég meina þú sér bara í ríkisfjölmiðlinn þú veist, auðvitað hefur sko þau ekki verið dæmd eða það mun koma að því einhvern tímann sko, en það er algjörlega samhæppótt ekki þar. Ég meina allir stríðisklæpirnir, þú veist, það er bara svona endalaust hægt að þú veist, þetta með nú frjósa börn í hel, þú veist, á jóladag þá opnaði maður samfélagsmiðla og þar var lítið 5 daga gamalt barn í fæðingarlandi Krists sem að fraus í hel. Einmitt, það var bara Jesú barnið þeir undir rústónum. Já, og þetta er sko, og þetta sérstaklega þess að jólunum sko verður þetta frekar kaldranlegt sko, þar sem að við í hver einstu messu er Jesús líkt við öll börn. Það er alltaf líkingi sem við höfum og þú veist, ef að stjórnmálafólk á Íslandi sem á annar staðar ætlar að horfa upp á það dag eftir dag án þess að nokkuð breytist og þú veist, og stjórnvöld verða líka átt að segja því þú veist, þeir þyrla ekki neinu ryki í augun á almenningi sko, þau gera það ekki, það er mjög misjöfnu tilraun en þá er það bara einbeittur brotavilji, þá vilja þau bara slátrun á börnum. Þú veist, þá er það bara þannig og það er miklu hreinskilnara að segja það bara. Einmitt. Þannig að sko það er sko, þetta er svo botlaus harmleikur. Þú veist, hvað heldur þessi margar ófrískar konur sem eru konar á barnsburði í dag? Einmitt. Kannski 500, 1000. Já, örugglega. 5.000, jafnvel. Þú veist, það er bara ég veit ekki hvort að það eru 2 milljónir manns voru 2,5 það eru 2 milljónir manns inn á Gaza núna
og ég meina og þessar sprengjur, þessar þú veist, 2000 pund, ég veit ekki hvað, veit bara ekki hvað pund er ekki, ég veit ekki hvað hund bara endalaust viðbjóðslegar, ógeðslegar sprengjur sem hafa ekki einu sinni verið samþekktir af vopnaframleiðendum. Nei. Að þetta eru tilraunasprengjur. Þetta eru ólögleg vopn. Allt saman. En hvernig, en ég meina, nú við finnum öll fyrir því að það fólk inn á Gaza sem reynir að setja sig í samband við okkur og svona. Ég verið spurð út í það af ættingum sem að, og svona, og bara kunningjum sem að kannski skilji ekki alveg hvað þeir eiga sér stað. Og sumir hafa meira þess að jafnvel verið pirraðir yfir því. Þú veist, það einhver að heimta með peningan á internetinu, eitthvað svona, þú veist, þetta ekki bara eitthvað skam og þetta, en þetta auðvitað einstaklingar sem eru bara að róa lífróður inn á Gaza og það bara, ég mæli með því að einstaklingar setja sér hreinlega bara í samband við þetta fólk sem að reyna að tala við það. Algjörlega, og auðvitað það þannig í öllum sko stríð eða þjóðarmorð, ég tala ekki þjóðarmorð, þetta eru ekkert stríð, en sko þjóðarmorð og öll stríð önnur, þau leiða af sér, alltaf það viðbjóðslegasta af sko öllu í fari hverra mannesku. Þú veist, ekki hverra mannesku, þetta fórnalum ekki, en alltaf verður til einhver sem ætlar að græða á ástandinu. Það bara svona þessi kapitalíski heimur sem þrýst á hamförum, sko. Já, en ég veit ekki betur en að, þú veist, ég meina, en ég held til dæmis að við sko, þegar við erum að vera, þú veist, einmitt, það kom bara, þú veist, endalösa beiðnir og að við, þú veist, allir Kristín Bjarnadóttir, hún á Akureyri. Hún til dæmis mjög svona skýrt dæmi íslenska þjóðarsál finnst mér. Ég veit það. Hún alveg ótrúleg manneskja og mér finnst hún hafa skýrt það út betur en okkur annar. Sko, hvað að gerast í þessu samhengi? Skilur, hvað við erum að tala. Þú veist, og ég bendi bara á einmitt viðtal við hana sem Arnhildur Hálfdánadóttir tók við hana og bara allt sem hún hefur skrifað í sambandi við þetta mál og hún heitir Kristín S. Bjarnadóttir og alveg bara stórkostleg manneskja. Hún þessum hverstags hetjum þessum unsung heroes sem að fer lítið kannski fyrir svona á yfirborðinu en ekki vinna alveg ótrúlegt starf bara bak upp í tjöldin heima frá sér. Og hún bara í raun og veru, hún hjúkrunarfræðingur sem skilur starf sitt. Og og ég hef þá trú, þú veist, ég hef ennþá þá trú að ég veit að þú veist, ég er illa svikin ef að, sem sagt, og ég held það í alvörunni. Þú veist, ég bara einhvern veginn finn það að íslenskur almenningur sko ætlar ekki að láta Þetta, ég meina það verður að tala íslensku gildi og ég meina það fátt íslenskara það fátt meira íslensk gildi en háfamál, myndi að segja. Og ég meina bara að tala það í háfamálum að vera öðrum góður gestgjafi og gefa með sér. Ég meina við erum náttúrulega ekki til neins annars á jörðinni, heldur hann að hjálpa hvert öðru að vera til. Þú veist, það það sem líf okkar grundvallar kraftur lífsins gengur út á. Þú veist, ég veit að mörg hafa ruglast á leiðinni. Já, en það alltaf hægt að gera betur. Alltaf hægt að finna þetta hjá sér. Bara, þú veist, það tekur enga stund. Akkurat. Kristína, takk kærlega fyrir að koma. Við getum auðvitað malað hér langt framöndi morgun sem endra nær. Við tölum mikið báðar. Já. Eitthvað svona að lókum, eitthvað á döfinni? Eitthvað aðgerðir? Getur fólk sett sér í samband við þig ef það hefur áhuga á að taka þátt í aðgerðum? Já, auðvitað. Finna þig á Facebook? Algjörlega. Finnum við bara á Facebook og bara ringja og það bara nákvæmlega og ef fólk með hugmyndir. Og fólk með hugmyndir, það góðum aðgerðum. Takk alveg fyrir í kvöld og ykkur sömuleiðis góðir vinir samstöðarinnar. Þetta botninn í Rauðaborðinu og þakka ég Pétri Fjellsteð fyrir útsendinguna og mínu kæra góða samstarfsfólki fyrir gott kvöld af sjónvarpi og útvarpi. Takk fyrir.
Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.